Úrslit á Íslandsmeistaramótinu í hnefaleikum fara fram á Broadway þann 20. apríl næstkomandi. Þar mætast allir helstu hnefaleikakappar landsins í hörku keppni. Þáttur mótið verður svo á dagskrá í sjónvarpinu þann 14. maí. Boxy slær öll önnur strokliður út. Fæst í betri ritfangaverslunum og stórmörkuðum. Kórónaðu daginn. Hámark konunglegur próteindrykkur.